¿Sabes qué son los focos de auscultación cardíaca? Quédate y te lo explico todo. Los focos de auscultación cardíaca se definen como los puntos exactos donde se pueden llegar a escuchar mejor los sonidos de las válvulas del corazón, esto debido a su situación próxima a la pared torácica. Y los podemos recordar con la siguiente mnemotecnia, en la que figuran los siguientes focos cardíacos. Foco aórtico, ubicado en el segundo espacio intercostal con línea paraesternal derecha. Foco pulmonar, ubicado en el segundo espacio intercostal con línea paraesternal izquierda. Foco tricúspide, se encuentra a la altura del apéndice sifoides entre el cuarto y quinto espacio intercostal con línea paraesternal izquierda. Foco mitral, se encuentra en el quinto espacio intercostal con línea media clavicular, en donde se llega a palpar el ápex. Además, existe otro foco cardíaco conocido como accesorio, ubicado en el tercer espacio intercostal con línea paraesternal izquierda, en donde en ocasiones se aprecian mejor los fenómenos sonoros aórticos. Para la auscultación cardíaca, primero se debe colocar adecuadamente los auriculares del estetoscopio y comprobar la funcionalidad del mismo dando leves golpes a la membrana. Localizar focos de auscultación y palpar pulso para la detección de sístole cardíaca que coincide con el pulso. Además, se debe auscultar y registrar siguiendo ciclo cardíaco. Primer ruido, pulso, sístole. Segundo ruido, no pulso, diástole. La monitorización constante de los ruidos cardíacos puede llegar a marcar la diferencia en la situación de tu paciente.